pen abangke ilitum anuttin sitame chetonglok aling sitame kachiniji aphan joike po. Laso pen apotsi dak lapu inut pen inut ahisap. Pini dak neli Sanglanghat along kechengsi lo, la All Karbi Anglong along aphangcho chingrum amei kepha ke. Lasi pini labangso kecheng lo, si laso ke dui ma, labangso alamthe aputhak pini dak executive meeting lo, lapen kadokave ke pachechini seroi ya. Paper peklo, pini ladak itum aphan kapangrum alamthe aputhak kadokave klardak itum chunbang pajok thangpon pachini tanglo. Lasi non ako aphi thu abangke putupit po ho. Dak aluhi kapachini apor si putupit po. Aluhi pachini ke itum kele ako sa itum. Phangcho chingrum kadokave nelitum Phangcho te Phangcho. Mate nelitum amotto ke lalo, chingrum ra chilir nang. Lasi itum jasemet labangso akachingrum-i ke nelitum methang methang Phangcho anok hum atum kachechinine dopik angdin angbong ke. Seta non pen labangso achatai pen apot nelitum lahin lahin itum hutung pen danglok kadokave kachepekeng kachepheleng alam an pen seta non chingki chethan ponlong avarsai longpo. Lapen aparta pini ta penang an alam dak Sanglang kehat apam along sitame pini ingdeng phli kechok labangso aphangcho chingrum amei along nelitum methang nok hum angbong pen sitame komatne ba council along karjapdun long atum ta dolo, ACS keman atum ta dolo, IAS keman atum ta dolo. Lapu-an arni pen ke nelitum labangso aman apeng nelitum methang hem isi seta kachechinine mate chipi chipijir thekthedetlo. Seta non labangso achatai pen apot nelitum isi pen isi chetarlipsi non nelitum methang hem isi nok hum ang isi angbong pen sitame nelitum lapuson aman apeng seta pini chipi longlo, la ning arongpiklo, lapen ning sampiklo, pen pini penang an adim nelitum birta kepali et un-e ta dolang. Seta moning an abang ke nelitum ongdung pen lapuson thak pini ason thak amei nelitum ako chingrum thu longpo, lapen ansose nelitum chilir thu longsi alon domuchot pen kevang jilang arni abang ke nelitum lapuson thaksi lapuson amei dengpon thubom jilang lapen lake momo ta doverpo. La, lasi pini jasemet nanglitum labangso media hoi pen sitame pini kevangvelang nelitum anok hum atum aphan an sitame moning ning apharman aphan sitame dak pensi ako pha thule thotlo. Pining kevang longle atum sitame ba kevang un-e apor kachetonte atum sitame moning abaha abang ke apor kachethik peme pen ingdeng pho abang ke ongdung pen pini ansose kachetong thuji aphansi labangso a media hoi pen sitame nelitum anok hum atok ano kedo-an atum aphan sitame puthot pha thule thotlo neli ahin pen sitame. Labangso birta kelang pen kaprek aphangcho atum nangchetong thekthelang, kedamtang an sitame chetong thekthelang, bonsitame non nangchetongdunji pulotangte alanglitum, nanglitum along nangkahumri nangji abang ke kopuson avarsai pensi pachini ponpo. Labangso kahumriji ke lalo, sung-o-e joike pensi nelitum la Phangcho Chingrum pu WhatsApp group along seta do. Lapen haladak admin atum dopiklo. Lapen haladak jongsi komatne aphan kachechini pri pen jongsi birta enlo tangte, ladak pen ajoksi halangtum aphan contact sitame joike pu hadak meiphu atum a-number ta dolo, lapen apar tame chunbang atum kadokave dopetlo. Lasi halabangso WhatsApp group hoi pen sitame joike pen labangso information amokha birta chala keche-ap aphan abang hadak joike avarsai dolo.